Tahu. Oi, oi. Leva man, que a monitor aí. Ko le pe ke u ke I hufanga da pe ngahi tala whatapu o tō be ko se no whaki. Iai mo e whanga maari e koe ni ke tau toe kau whakataha toi pe I he hoa koe ni. Pea hange ko ia ko tau wau mai ki ai ku toi si pe. Lau mo meni si pe. Pea tau maurewa ai ola o e whiri o e paremia o e whonua. Ko tuhe dai mini ko lava no whakahoko atu. O e hola e he sea whakadaimi o e wharerea o tonga Lord Tangi o wao nukunuka ki he nea fio ai nei whakahoko atu whokia I he loki o e ofisi ko ia o e potunga o ki muri I loto nualofa. Pea koe ni ko mao e tala ko nau ko mea mai ai sea whakataimi. Pea ia ngahi momeni ti me heni e kamata rewa ai hoko atu o e wharearea po koe whakataha ko ia o e ahoni I he whiri o e paremia whiri. Pea ko ia nā tau whanonga mai ai I he pongpongi o e ahoni ai whakahoko ko ia o e porokalama. Pea tau whanonga mai ai ahono whawhiloa ki he sea o e wharearea o tonga. Ai wharearea o tonga pe whoki ki hono whakahoko hake o e pepa paloti na e whakahu ki he whotu kandidate ke kata ki he tohi whotu kandidate e ua na e whakahu ki he sea ki he ofisi o e sea whakataimi o wharearea o tonga. Pe hange pe ko ia ko mō mea I pea tau lau ilo ki ai ko e kandidate ki he whiri parebia ai ai siasi sovareni pea behe foki ai ko e whawhawhonga I a tonga tapu tolu kai behe foki ki a aisake eke ko e whawhawhonga I a wharerea tonga tapu nima ai ko ongo kandidate ia na e whakotuu ke hoko ko e kena ke whaime ai hono whiri ko ia o e paremia o tonga ai pea whairewa me ai ai whakata ai whainga maari e o na whakamalanga I he kamata ia ai porokalama ai whakamalanga he kamata aki ia ai malanga ai uraki kandidate koe nei whakahu ai ko sea si sovareni pea hiria pea hoko atai peke kandidate koe nei whakahu hono ua ene pepa kandidate ko ai sake eke. Pe hiria na whakamalanga pe hoko rewa ngai malanga poupou ai na e hoko mai le vai ki he ni ihi o e kau whawhawhonga pe. Ni ihi pe ni o kau whawhawhonga na nau hoko o malanga poupou ki he ongo kandidate ko ia na e whakotuu pe ana tau mui mai pe ai I he tuunga ko ia o e ngahi malanga pe a mo e ngahi poupou ki he ongo kandidate ko ni o e whiri paremia ki he a siasi sovareni ka pe foki ki a aisake eke. Pena tato e whamaa popo pe, mono whamaalo ia ngai poupou ai na e whakahoko. Pe me iai rewa na e hoko atu ai pe ki hono hui ko ia he sea ai whotutu ko ia o e whiri pe ko e paloti. Ai na e hange pe koe na tau whanonga mai ai. Na e whakahoko whapuripuri rewa e paloti tatau pe ki he hau e ki whawhawhonga kai pe he pe ki aki tau tolu koe ni e kakai e whanua. Ai na e hoka tu rewa ngahi asenita ia o e paloti ia tāna ki mo paloti whai hono lau e he kalake pure pia tokanga ia e ātita seniare pia hoko rewa ki hono whakaha e sea whakataimi ai hoko atu ko ia o e whakahoko o e ola koe ni ki he ne awhio o e king tuku wawono ange ko ia na e toki whakahoko atu ane naini pe awhio foki e tamatui whungafunua I ewa pe na e whakahoko atu pe whakafou pe ia I he Zoom I he internet I pe
ai ola ko ia o e fili ko whahoko. Pa koe ni ko mea mai ke hoko atu lewa ai asenita ko ia ko whotutu ke whakakakato aki ai whakataha ko ia o tau kau whakataha tuai e hoatani. Ki hono fili ko ia e pare mea fili. Ai kone tua taimini ko osi fili ia. Ko toe pēni ke tau mao ai ola ko ia o e fili ko ia. Pea hoko atu lewa me iai ki hono whakaha e he sea whakataimi ai ngau e ko ia ki hono fili o e sea pea mo e tokoni sea o e whaleare a tonga. Ai ko e asenita hoko ia ko hono whakaha ai hola o e fili o e pare mea hiria pea hoko atu lewa ki hono whakaha ko ia ai whunga ngau e hoko atu ai ki hono fili o e sea pea mo e tokoni sea o e whalearea. Ka koe sea o e whalearea mo e tokoni sea. Ko e whotu ko ia o e kantiteiti ki ai ko e ho egno perepe. Ko e ho egno perepe. E whotu o ha whawawonga pe ho egno pere ko e whiri ki he lakanga o e sea pea mo e tokoni sea o e whalearea tonga. Pea kahiria e whiri lewa pea whakahoko mai lewa ai whiri ko ia ki he whalearea. Ai ko e kakato lewa ia o e asenita de tau whakakakato ko ia i he ahoni. Ka ko e asenita mahu inga, konga mahu inga ia o e whotutu o e sino mawhai ko e ni o e pure ki he whonua. Ko e whalearea tonga, ai ngahi mawhai ko tukumai ki hono whakahoko aki o e tuunga ko ia ko hono whiri o e paremia o e whonua. E he kaume mipa o e whalearea o tonga. Ai a ko e tahai ngahi mawhai ko tukumai ki he kakai, e ngahi liliu ko ni whapolitikare ko tau whanonga mai moia o au mai ko ia ki he kuongani. Pea hoko atu ai be me iai, hono toka ngai kina o ngahi kaweinga mahu inga ko ia. Na tau whanonga be ki ngahi kaweinga mahu inga. Nai whai hono poupoua mei he ongo kantiteiti pea mo e kau poupou e ngahi kaweinga ngau o kua manaki e whai hano mui pea mo hono whataki lolotonga o ka bau e hoko e whiri i he kantiteiti ko ia pea mo e pare pia ko ia pea pehe whoki he ne pureanga ai ate ne toku whiri e ia ai ne kabineti ke hoko atu me iai ai ngā ue ai pureanga o tonga me iai. Ai au ke iai be ngahi whonga ngā ue e toki hoko atu ia a muiange i ono whakakakato ia ko e whiri whoko koe ni pea toki hoko atu rewa ki hano to e ui mo whakataha ke whakahoko ai ngahi tuunga ko ia o e wharearea o tonga. Peke, ko e tuunga ia ko tau o mai ki ai i he taimini te whakai begi heanga o e ātakai ko whahoko aki ai whakataha o e ahoni maino befoki ko e tolahi e hoeki me mipa ko ia o e wharearea o tonga i he ahoni ko e kau me mipa fo'ou. Tolahi ai ko e kau me mipa fo'ou pe au to i loto pe kau me mipa fo'ou ko ni ai kau me mipa peia na e wharearea ki moa pe ako no to e whiri mai pe ke nau foki mai ki wharearea. Ka koe tuunga ia koe te tau hoko atu ai pe me iai ki he ngahi poro kalama pea mo e asenita o e wharearea o tonga. Ai koe whiri ko ni e sea o e wharearea pea me he sea rewa ko ia e toki hoko atu me iai ha ngahi tutu oni ki he ngahi whemea aki ai wharearea o tonga i he ne hoko atu ai tawha aki ko ia. Tunga ia ku iai e tau whanonga mai he ahoni pea ko rawe i pe e tau whamafola whukoe ni ku alatanga tonu pe ia i he lea moe ata i he leti o walufit po ini ni mai whaema pe whoki he tau Facebook ai Broadcom FM Broadcasting te po mea mai ai i he porokalama ko ia whamafola hanga tonu atu
i he houani pea ko tuibe ko taimini ko tau veke pe ngahi lau momeniti be me heni te tau kau whakataha pe i hono whakahoko mai ki ai lākanga koe ni o whanonga ki ai e whanua ka koe whiri o e pare mia o e whanua koe lākanga mahu ingai e koe ngahi whahoko whatongia whako ni koe ngahi kupu whekau aki ia ai ngahi mawhai pure o e whanua koe pure anga, koe wharearea, koe whakamau anga ka koe ua e ni o ku iai e ongo lākanga mahu inga koe ni o ku tau kau whakatahai e a honi koe pure anga kono whiri o e paremia koe wharearea kono whiri o e sea i a honi e be moia te tau kau whakatahai ngahi momeniti pe mea mai ai sea whakataimi o e wharearea o tonga lot tangi o wānukunuka pe a whahoko mai rewa me iai ai hoko atu ko ia o e asenita o e polokalama te tau whanonga mo ia i he hoata e whiawhi o e ahonia ange ko ia ko tau wau mai ke ahoni aho lelei au pitoeni e anga e tu ahono ea o ku langi maari e pe a alo maari e lelei pe a tafitonga ia i penga i konga ao ka ku mawhana lelei e aho pe a ngari pe ia ko aho lahi eni i e whanua aeni o ku tau i heni ai i he houani to e whoki mai bea mo e kau whakawhe ku o whakawhe i ki he aho makehe ko ia o e ahoni ka tau te fito ki he ngahi hoanga au e ko ia o e pure anga ai ko kau whawhawhonga ko ia o e ngahi whanua o ku tau whengau e aki whakadiplomatika e whanua pe mo e pure anga ai whanua muri o ku tau kau whakataheni pe whoke ngahi kupu whekau aki hange ko ia nai whai kia e lave ngahi mawhai e pure anga o ku nau kau whataha i he ahoni i he whamau anga i he wharearea i he pure anga hai au tau kau whataha i he houani pia pehe whoki ki he kakai e whanua pia moe hou eiki o e whanua ko he sea whataimi o e wharearea o tonga Lord Tangi o Wānukunuka mea mai ke hoko atu ai polokalama e hoatani Hoi ke hu hawa bita ko kore amor ke hu fa ngai demo e fatap kakata ni kamata ke pata ha awen to ki fok mai no fa ha ola ho mo fili ki he ne afio mo ko po no on o fok mai i he o me di koni o am ke whakahoko ai. Ai ola ha mo whiri. O se whiri at nei, ko ni awhio be, ko ni awhio i. Ko no whoka mai ke whakahoko ai. Pea wo whakapa mo. Ako atu. Ko e lahi whiri na toko waono. Ko tone paloti. Pea wi kona e whiri ki he pare mea whiri a ke whiri ke e toko hongo fulu maono i kona e siausi ofa ki waha wholau soparene. O iki ko e whiri a ki mautolo. Pea koe mawhaia whakona stūtau nei tuku mai hawe whanua e mūtō. O whiawhia he whai hopo whiri pea koe whainga maare koe ni. Wange ki he tōtaha koe ni mō whotu ke hoko e pare mea whiri wana whainga maare siaus ofa kua wholau saore. Okay, o whanga e
Pada kagatu siapa lagi? Baik apa malu? Tu apa kita? Temahebani. Pakroa kita. Patungi apa temahekon. Patungi apa temahek. Kau tonga. Haweki. Ambil kakai itu. Apa malu lah. Kau faham haweki. Kau faham kakai. Filmerin. Kita tahu nana faham ni. Orang yang mutuan. Mutu mahu falala. Ikaw mahuwi nga ko kung tatak ito kipulihan nga ito ang faka ako may agit ko rin na faka ko tanay kawin may agwa ko ay mutuan ihaw ko hapulihan kinman na tuwa pe ay tuhay nga ginatog kayo kabneti huwi nga pe ko itaw finga itaw mahal fata ke wari kinaka bahe kami tahu apa kamlang hatong tu loh kamalu aten tu kau ngah tadi tadi utai sakit kan tadi kau hange pen ane me aki tahu mama ini fuak fulo baik pada pang tahu lah kamu aku apa dia haweki age na tu pa ki mua wai farm kita tu na wa ya farm haw ko pe paren ko pare peka wai farm kai ko hinga na ki kau e ku pa sa ke ku buan na ko po e mo tuan kita wano atoi yang ai be mo tuan ya wai farm ro ma ke ke iksa pa mo e kau ngau e fare Faham ko fatongia mawi ako ni. Kwa kia le fe uma. Ko fa fitai pe. E kolo ako ni. E fala la mai fare e mai ke motuan. Malo apito. Malo apito. Pe a be ufanga fata buhoi ko e ni he motuan. Ko lava ia mo fatongia kono fili pare me fili o tonga ya upeke u kau pe mo ato e tal mono wen pare me fili to fatongia mama fa ko manak ka hopo mai fo no atu po ho ek e fale area ko u tau hanga ki ai ko wanga e Oi ta pa kinai rau e mo e poreanga o amana ke tau ko tu ia o e tataki lau mali ma oni oi a u pe o ta monoat ki he fatongi a o amana ki ho ka tu ia mo ki anga fa mali ke kai sa ke valuete o me pega no fa mali malo lo che ta ko mo veitun se fatami patap ke ho eki no pele patap fo ke ki kau nga fa ho fonga ka mo kau nga ka ti ti pafta ide ek maf kui ku ne to fa hala pe hon ya hokoi ai fire ahoni pa kui kun na sia ko mai kun na lo wa i pe mai kun na lo gam sia sia fa po nga fa ta ha ko hi ko to ya pe ai talamunu sia mo po amana kire ko khauri to ya fai pe fe pogo ki ko hi ko to pe ha fa malo no to ho mo e ve ba malo ke dawa malo abi to ko mo be ku ngata ia be ku tau fi pa tau fa malo
Demi kita hoka tumba kita fatung ya hoko wait ko ta u filia sea mo te konsia farelia ko e fonga ngawe di ta ngawe ki o mai be to tu uni farelia ya ata be ki ha fa fonga me te mo to ho eki ko fili ki fai ha fogotu o hata ke hoko e toko he sea whare area. Ko e whailonga mai pe, le watu whainga maari, pake whotu o mai sea. Le weka tu popo, ka popo, ka mahino le wai ka whotu. Ka pau e te hokatu te ha whotu, te mera tau pe te hokatu ki ai. Ko e tau kamata i he sea, ka pau e ua e whakotuu, te tau pālote, ko whakapoto ke tau ngāwe aki pe, toko taha tine mau ko e sea, pia toko ni sea, toko taha ko. Ia mai toko taha pe whakotuu, hau pia ko e sea, ko ki tau tue pālote, toko i whakotuu whako mai pe, ai toko ni sea. Ea koe tau ngāwe a leo hokatu ki ai, pia i he taimini te whaka ata atu, ke whai maha whakotuu, ki he lakanga koe sea e ki sea o wharea rea tonga. Io no pere, o lako naro tapu? Aro sea, no e o lo mari pituna, mai pare mi tonga. E che pare rea o foto atu e o fonga hu eiki ko ia me hapai e lo whawhanua i hoko ko e sea whanere tonga. Paro sea. Malo, foto ue, uga popo. Popo. O te a foto. I kai. O wha malo atu. Ko eiki, i he ene pehe kai ki whema ke tau tue pālot, hoko pe toko taha koe ni ko whotu mai pia pūpou, hoko pia koe sea wharearea tonga ke tau wharearea koe ni hoko mai. Malo a wito. Koe, sea, wea e pālo. Atapat ki e peituna e sea o tairerei ai fotu me loto e hau ik me mi patare area pa malo atu e tu ma mo falala ta munua ke to parere ko ni malo Malo a wito sea, tau hoko atu ki he hoko koe tokon sea, e tatau be, pe fotu mai pe a whailonga mai, Duke hoko eiki no pelepe wai e o lakanga koe ni. No pere o ka totap. Oh, sea. E foto ki he toko ni sea wharerea tonga, wei foto me he hau eiki ko ia o wawau, e hoko ko toko ni sea wharerea tonga. Paro sea. No pere fika wawau. Ko lota tiangana, Wawau. Fika wala koe fika ua. te la kepa, anak. Lake. E no pere fika ua whanua wawau. Koe ha popo ki ai? Popo. O te ha whotu. O tapu laki. Tapu sea, ko whakatu atua e no pere hapai, lot tui hangana. Whotu a lotu i hangana. O ha popo ki ai? Popo. Whamalo. Pane ki tui hangana ke. Ki mau pena sea. Pena lai tau ngawe. Alo. Malo a wito e no pere. O mo ke ki o taha pete ta whotu. Waha
Tapa Fetona Exea, tapa mo e ho ik me mi ba fili fa le tonga. Ia tau whakarea wanoa wata, wanoa wanima. O te whamalo ki whala ko tuku mai ki motuat. Te hange pe koe na ki mea i ki foto, ai no pere whika waki. Na ki i wheto waki pe. E nai pe heia wawa u kai ai kui noa. O ki wheto waki pe nai whai pe te toi pe ia. Mune ka koe, tau ngau taha pe maro. Ka koe ki i wheto waki pe ia. Ka koe wate whamalo. E he tu mai whalala pa koe kai ke te tūk halele o e kahoko le ta i te kon bai ko maf ka kon fatuia maf ko fai mai whalala ki tōa maf sea e ho eki o ku fai mo fua e tau ngā ue pe a koe fatungia i o tūk mai ke ki mutolu o e ke whare i he ahon. Pea koe whakahoko e ksea bea mo e ke tōtsea kene awhio tu whakahoko pei. Ka koe lawai e ngā au e tuku mai ki he. O e ke ka mwhonga whiri o di nopere ka mai ki moto au ka whonga ka kai ahon. Whamaloa tau bitu. Alo bito e au lerei, ai popo, lava whatunga e ahuen, pe a te whakahoka te peta monua te motolo. Lava ene e whatunga e motuani wa te whakakonga e pe kua noho pe sea wharearea, lava ka kato heu whatunga. O whalahe atu a bito te motolo weiki, whanonga te taukai he tau kwende, whawharearea wen, kai o ngai whamalanga ku tau, whanoka e ahuen. Hoko e, mo whai whatungia, o tawhenga mo nuu ke whanua. Mo e kakai o tau ki whanua. O mauofa atu apito te modol, tau mo nuu mo ngai whatungia o whakamaina. Nauange mo mau Christmas lei, ki nua suifia mo ngai family, mo hatau fo o mo nuia. O whātua wika te modol, na whakausi. Kresi hatau eiko si supplies, o whlahe au tua o tau tamai, whioki, lau mare mātuan. O awhi whioki mo awhi o mai he wharearea tonga. Ma tolu kotoa peo ki he ahoni, o ona hiri, ka whai peo tangata. Amen. Koia, kua tau umai ai ki tau tolu ia ki he tuunga po tau umai ai ahoni. Ya hange pe koia kua mo mea ki ai koe momeniti e whai ki ai e tatari kua pāsi ia. Kua mahino ia i he hoatani. Aia koe tātai ki pare mia whiria o e pureanga tonga o siaosi soareni. Peo ku ilo pe ko ia ko huakawa meili ku. Aia koe whange kono whahoko na whiri kia i e tonga tahaono koe pare mia whiria o tonga. Aia koe hokatai pe foki pea moe lākanga ko ia o e sea o e wharerea tonga. To e whiri pe kia i egno pere whawhanua. Toi hoko atu pe ia, koe sea ia o e wharerea tonga, hiri e whotu pe taha pe ko ia pe. Pea hoko atu ki he tokoni sea, a ia ko whiri pe ai a egno pere tui ha ngana, ko e tokoni sea ia o e wharerea tonga. Pea ko hange pena e whakaonga atu he sea whakataimi, ko kakato ai pe mohono lākanga ona, ko e sea whakataimi o e wharerea tonga, he koena ko whiri e sea o e wharerea tonga. Pea mi he sea o e wharerea, egno pere whawhanua, ia ne taim te pire, ke hoko atu a he wharerea o tonga. Pe foki ki he paremia o tonga, hoko atu ki he taim te pire, ki hono whiri o ene kabineti, ke tataki e whanua. Whamawholanga tonu ia me he wharerea o tonga, i he houani, whamalo atu i he tau kauwhataha, i he programa whatawanga pe na ongo lelei, pe hao atu pe, i he tapakatoa pe, tau whelonga ki ai mo tolu. Tatau atu me wharerea o tonga,
e tau programa hoatani fai fatongia tu mai falelea foatale utu fua o le sia te tohi mo tu fa ho ha me lau manu o mea